Byenveni pour swiv progranm News Extra. Ozordi dan progranm, nou annan trwa size. Premye size, i annan Minister Finans ki'n donn leksplikasyon lo performans fiskal pei pour premye kar sa lannen. I osi annan bann zofisye ki'n swiv formasyon pour zot kapab ganny plis kapasite pour idantifye bann defayans ki annan dan sistenm ki fer sirveyans bann aktivite fitosaniter. Apre, nou osi annan lansman Diksyonner Kreol Seselwa ki ti fer resaman, en diksyonner ki annan lenportans dan diferan laspe. Dan en konferans lapres resaman, Minister Finans in dir ki performans fiskal pour premye kar sa lannen in en pe pli byen ki pour menm peryod lannen pase. Me sa minister in dir ki si reveni ki pei i ranmase i kontinyen reste mwens ki sa ki ti'n prevwar, pou bezwen annan en lazisteman dan bidze an zeneral. Si nou pou fer en konparezon avek menm peryod lannen pase, 2022, nou vwar ki gouvernman in fer en pe pli byen in terms of performans fiskal. Si nou pou get in terms of total revenue and grants, nou'n anmas reveni apepre 211 milyon roupi an plis konpare avek menm peryod lannen pase. Sa lannen nou'n anmas 2.1 milyon roupi dan total revenue and grants. Si nou pou get li in terms of tax revenue, nou'n fer en sirplis 9% konpare ek menm peryod lannen pase, kot nou'n anmas, in nominal values, 157 milyon roupi an plis konpare avek menm peryod of last year. Konpare dan non-tax revenue li, nou'n fer en performans pli ba konpare avek menm peryod lannen pase, kot li nou koleksyon ti 25.6 milyon roupi an mwens konpare ek menm peryod of last year. E si nou pou get depans an zeneral, ou pou vwar depans sa lannen i plis par 292.9 milyon roupi konpare avek menm peryod lannen pase. E sa, prensipalman nou vwar li anba wages and salaries kot i annan en underperformance. Kot nou'n depans an plis konpare ek menm peryod lannen pase. E sa i prensipalman relye avek provizyon 13yenm mwan saler ki lannen pase ti napa actual relye avek 13yenm mwan saler, e sa lannen nou'n fer peyman 13yenm mwan saler parey nou okouran. Anba goods and services osi, i annan en logmantasyon 138.9 milyon roupi konpare avek menm peryod lannen pase. E even anba depans proze kapital, nou vwar en logmantasyon konpare avek menm peryod lannen pase. E letan nou pe get performans an zeneral, in terms of nou prodwi domestik brit, in terms of nou primary balance, si nou konpare avek menm peryod lannen pase, nou performans i preski menm parey. So, lannen pase nou ti perform 0.5% fiskal primer lo prodwi domestik brit, e sa lannen osi nou 0.5%. Letan nou pe regarde spending minister premye quarter tou le lannen, i preski lo menm trend. Kot nou konnen lannen i nouvo, bidze fek konmans, fek ouver e depans i tant pour pick up towards third quarter, fourth quarter, e kot sa nou vwar in terms of primary fiscal, primary surplus, i lo menm level konpare avek 2022. I zis dan nominal values kot ou war en pti performans of 22.4 milyon roupi. So, si nou pou al dan tax revenue spesifikman, kwa ki'n lead to sa pli byen performans konpare avek menm peryod lannen pase, nou pou vwar dan business tax, li ki sa konponan pli gro, kot i annan sa overperformance konpare avek 2022. Lafen Mars, tou bann biznes i bezwen vin soumet zot lodgement of business tax, e this is why ou vwar sa increase, e laplipar biznes ti pe fer pli byen compliance in terms of zot bann tax lodgement konpare avek lannen pase, me tandis ki anba VAT, nou war en underperformance, e sa i prensipalman akoz VAT credits, parey nou konnen VAT input ek output i ganny, bann biznes i fer zot lodgement, e ou vwar dan premye quarter kot i annan VAT credit an plis ki SRC in bezwen rann bann biznes zot VAT ki ti due. Si nou get in terms of depans, konpare avek bidze ki nou ti plan for the first quarter, malgre nou vwar i annan en overperformance konpare avek lannen pase, me par kont avek Bidze ki'n ganny plan for the first quarter, nou war ki Minister i ankor pe depans, zot spending i ankor en pe slow. E sa i relye par ler, parey dan wages and salaries, i still annan mankman dan labour market pour gouvernman kapab ranpli tou son bann vacant post. E nou konnen osi, i pran en pe letan avan ler ki en vacant post i ganny filled. Letan en dimoun i sorti dan en post, pa neseserman ranplas sa pozisyon deswit. On average, i pran apepre 2 a 3 mwan pour en vacant post kapab ganny ranpli dan serten sekter. Goods and services, nou vwar i annan en savings 31% dan premye quarter. Letan Minister zot fer prozeksyon bidzeter, zot pa pe realize ki petet en ler sa ki ou forecast i pa vreman vedir sa ki ou pe al spend. I annan en distenksyon ant budget avek cash flow. So, sa i bann travay ki nou bezwen kontinyelman travay avek Minister, e ou pou vwar sa menm pattern dan capital expenditure, kot nou vwar i annan sa under execution par rapor avek Bidze, kot letan bann Minister fer zot forecast Bidze par quarter, zot annan pour, i annan zot met larzan en pe boner dan lannen, malgre kekfwa i annan zot konnen sa larzan pa pe vreman al ganny depanse. E sa letan ou get li in terms of nou analysis, i afekte nou bann endikater. I afekte nou bann, i fer ou annan bann variance ki en pe adverse. Me si bann Minister kekfwa zot planifikasyon in terms of budget i en pe pli realis, sa i ed nou pour nou amelyor nou bann diferans. Me par kont, si ou pou konpar actual versus actual of last year, nou vwar kot i annan improvement ki'n ganny fer. Partikilyerman, si nou get par egzanp dan proze kapital, sa graf pe demontre improvement dan execution proze pour bann GOS finance proze. So, si nou get quarter 1 of this year, par rapor ek menm peryod lannen pase, performans in double. Sa i montre en improvement ase signifikan, me par kont, i annan still zefor pour nou fer, pour fer sir ki execution i al en pe pli vit, pli vit, me pour execution al pli vit, this is where planning i bezwen ganny fer en pe pli byen. Vedir Minister bezwen fer sir proze pe ganny conceptualize davans, so tender process i ganny fer promptly, e proze ganny egzekite parey plan, e sa i ede pour fer execution al pli byen. Si nou pou konpar kwa ki'n vreman fer sa performans 2023 pli byen konpare ek 2022, 21, avan letan ti fer tender pour bann proze, nou ti esper Bidze aprouve pour en tender kapab ganny fer pour sa proze kapab konmanse. Me since lannen pase ki nou'n fer ansanm avek SIA, procurement, kot en proze, ou konnen son larzan pour dan Bidze 2023, legzanp, ou pa esper sa larzan ganny mete pour konmans ou tender process. Because by October, letan nou fer gazette of Bidze, nou tou nou'n fini konnen ki nouvo proze ki dan Bidze 2023 by October. So, ou annan Oktob, Novanm, Desanm, 3 mwan pour konmans fer ou planifikasyon. E sa in ede pour nou war sa execution 2023 pli byen ki bann lannen avan. E nou ekspekte sa lannen, in terms of capital expenditure, sa menm trend i kontinyen. Selman nou pou konstate ki depans i pou kontinyelman monte, akoz capital project son peak i dan fourth quarter, me an relasyon avek spending lannen avan, nou war sa significant improvement. Ziska up to June, pour nou war a ler aktyel kote nou ete in terms of execution, nou war ki performans i bokou pli byen ki lannen pase, kot sa double spending i reste. Lannen pase 2022, as at Zen, nou ti annan 60.7 milyon roupi spending, me ozordi, as at Zen, i 128.3 milyon roupi. So, tousala i bann improvement ki'n ganny arive dan execution relye avek pli bon planifikasyon. Sa lannen, par egzanp, nou ti annan en misyon IMF ki'n fer Public Investment Management Assessment Review. Sa i en assessment ki IMF i fer dan bann pei pour regarde how good zot lenfrastriktir oubyen nou polisi anver proze investment i ete, nou framework anvi proze, bann investment dan proze. E enn nou bann weakness dan sa rapor, it was in regards to planning. Kot ou vwar bidze kekfwa ti ganny mete pour en proze, me selman son planifikasyon pa'n vreman ganny fer byen, e sa ti lead to nou annan bann under execution dan bann proze kapital. E avek sa rapor, nou'n draw up en action plan pour nou kapab amelyor nou execution proze. E sa rapor byento i pou ganny pibliye online. Lo kote det pei, nou kontinyen fer progre dan redwir nou stock debt. Alafen Desanm 2022, stock debt ti 69.0% of nou GDP, Gross Domestic Product, e alafen premye kar lannen, det pei in desann pour vin 64.2% GDP, ki reflekte apepre 269 milyon roupi rediksyon dan det pei. Sa i atribye ek repeyman kontinyel ki nou pe fer lo nou bann det, e osi nou ti annan exchange rate pli favorab. At the end of Desanm lannen pase, 1 roupi ti pe trade at 14.12 roupi pour 1 dolar, e alafen premye kar lannen, roupi ti pe trade at 13.68, 1 roupi pour 1 dolar. E sa i ed nou lo nou konponan external, kot det external i desann, akoz sa nou annan mwens pour repeye. Si nou get li an term breakdown external ek domestic, nou det external i prensipalman dominen par multilateral debt, e sa i bann creditors parey ADB, World Bank, zot donn nou bann loan konsesyonnel, e IMF tou i form parti multilateral, e sanmenm nou focus lo sa bann creditors pour zot donn nou loan at en pli bon rate. E osi nou annan bann private debt ki 11%, li i Eurobonds ki nou ti pran, nou annan de gro bond e nou pe servi sa bond, e by 2026, 2028 nou pou fini, e sa pou redwir en gro konponan nou det. Lo kote domestik, si nou gete, gouvernman son det domestik i prensipalman dominen par treasury bonds. Parey zot kapab okouran, avan nou ti focus lo treasury bills, me sa son repeyman ti short term. Sa ti pe fer en presyon lo nou repeyman, kot tou le 3 mwan, tou le 6 mwan e tou le 1 an, nou ti war nou bezwen repey sa bann det. E sa ti en presyon lo nou kote fiskal, prezan nou'n tant pour focus lo pran treasury bonds, ki li son repeyman i pli lonterm, kot nou focus dan 3 an, 5 an, 7 an, ek 10 an nou fek issue en bond, e sa i donn nou lespas pour nou kapab save up larzan ki ler i vini, nou peye, e i ed nou debt profile. E treasury bonds i ganny prensipalman plis commercial banks ki the main holders of treasury bonds. E li ti desann par 107 milyon konpare ek lannen, lafen 2022. E sa i prensipalman akoz bann treasury bills ki pe mature, anmezir treasury bills i mature, nou pa pe issue menm kantite ki pe mature, so sa i ed nou gradyelman pour redwir nou det, e osi plis reveni ki nou gannyen, i ed nou pour pran mwens det. Reveni pei, zot in bidzete a 2.2 bilyon roupi, me selman zot in kapab ranmas 2.1 bilyon, ti annan en pti rediksyon. Petet an gro, kwa ki'n fer ki zot in ranmas pli pti git ki zot in bidzete? I annan diferan fakter ki lead tou sa. Enn prensipalman se bann, letan nou prepar bidze, i annan bann paramet ki bidze ganny prepare lo la. E sa i sanze depandan lo bann fakter dan lekonomi. E bidze ti ganny prepare lo serten asonpsyon ki son bann variables in sanze. E nou, Minister Finans, as part of nou consistent monitoring, nou fer sir ki nou touzour reste azour avek bann devlopman. E as part of nou budget process, nou annan the mid-year review process ki arive. E si nou vwar the rediksyon i konsistan e i mentenir, nou pou vwar the mid-year review process, this is where kot nou fer bann azisteman dan nou prozeksyon bidze an zeneral. So, si reveni i mwens oubyen reste mwens par rapor avek bidze, so natirelman bidze pou bezwen ganny aziste osi pour nou kapab fer sir ki nou atenir nou bann target ki nou'n deza plan. Why do you think there was better improvement in tax lodgement for the first, sorry, for the first quarter of this year? E nou vwar seksyon ledikasyon dan SRC i fer bokou, e dan en parti zot kapab konstate ki i annan plizyer zefor ki the seksyon ledikasyon dan SRC in fer pour edik plis taxpayers in terms of zot bann obligasyon anver tax, e sa in ede pour nou kapab vwar sa increased performance. So, i annan bokou zefor ki SRC pe fer pour edik bann taxpayers of zot lobligasyon. Akoz par ler ki nou vwar i annan bokou dimoun ki dan biznes, sirtou bann dimoun ki dan bann biznes en pe pti biznes, zot pa neseserman konn tou zot bann obligasyon anver tax. So this is where SRC bezwen pe kontinyelman zwe sa rol pour edik taxpayers. E over the past 2 years, nou kapab konstate ki annan significant improvement ki'n ganny fer dan sa laliny. Ou'n mansyonn en pe lo vwayaz, e ou'n dir pour dir i annan amelyorasyon dan tax return. Eski tourizm i reste nou sours reveni prensipal pour sa premye quarter? Tourism i reste the main driving sector dan lekonomi. E nou vwar ki tourism arrival for the first quarter, even up to now, i pli favorab ki menm peryod lannen pase. So nou pe vwar kontinyen annan sa continuous improvement dan tourism sector. Letan nou fer bidze pour tou minister, nou konman Minister Finans, nou touzour annan en serten kontrol, en serten monitoring ki nou fer lo zot depans, lo zot egzekisyon, akoz nou anvi ki disiplin fiskal i mentenir. E nou anvi ki larzan i ganny depanse for the purpose ki sa larzan i ganny budget for. Si en minister in dir i bezwen larzan pour fer en keksoz, nou ekspekte sa keksoz i ganny fer dan lentere piblik. So, tou le mwan nou fer nou monitoring avek minister, kot nou regard zot egzekisyon. E nou pa fer zis pour nou regard zot egzekisyon for the sake of gete ki zot pe fer, me pour nou kapab even konpran ki bann lobstak, ki bann challenge zot pe rankontre, ki mannyer nou Minister Finans avek nou bann lezot partner nou kapab antre, asiste zot, pour ed zot kapab depans zot bidze de fason pli byen. By mid July, nou pou antre dan sa mid-year review exercise, kot la nou al pli an detay avek tou bann minister, kot nou regard en pe pli byen ki mannyer zot in depans sa larzan for the first quarter. E nou even revwar zot bann prozeksyon ziska lafen lannen. Konvansyon Enternasyonal pour bann Plant, IPPC, in ed Sesel organiz formasyon pour ogmant kapasite bann zofisye fitosaniter. Sa avek bi ed zot pour kapab idantifye bann defi ki annan dan sistenm ki servi pour sirvey aktivite fitosaniter. I en workshop ki'n ganny fer dan bokou pei. Vi ki Sesel nou enn bann contracting party to IPPC depi 1996, e i annan plizyer pei osi ki en contracting party anba sa konvansyon. E letan nou ti war ki ti annan sa proze pe fer dan bann diferan pei, nou osi nou ti request ki nou osi nou benefisye ek sa proze. IPPC i rekomande ki tou son contracting party, ki enkli Sesel, ou bezwen annan en National Plant Protection Organization. E nou, nou National Plant Protection Organization i ganny striktire anba Biosecurity Services, direkteman anba parasol Agriculture Department, anba nou parent ministry, ki Ministry of Agriculture, Climate Change and Environment. Bi sa workshop se ki pour evalye en pe nou lenstitisyon, pour vwar kote ki annan bann gaps. E letan ou evalye ou lenstitisyon, ou idantifye ou bann gaps, apre i pou ed nou pour nou devlop en strategic plan. E sa plan i pou ed nou pour bridge serten sa bann gap, oubyen pour amelyor nou bann gaps. E osi, dan lenstan ki nou pou idantifye sa bann gaps osi, i pou ed nou osi pour nou kapab source out osi finansman. Akoz dan nou stratezi, nou osi dan en strategic network avek nou bann partners, parey FAO i enn nou bann partner, IAEA, Linyon Eropeen ki ed nou pour devlop en pe nou kapasite. E nou pou kategorize en pe nou bann gaps dan bann short term, medium term ek long term. Akoz pou annan serten bann gap, definitivman pou annan en financial implication, nou bezwen pran kont sa. E sa ki nou kapab adres li anba nou recurrent budget ek gouvernman, nou pou sey nou mye, nou pou adres li. E bann ki nou bezwen external support, definitivman nou pou fer sa osi anba bann project technical cooperation ki nou gannyen, parey mon'n mansyonnen, anba FAO oubyen Linyon Eropeen, kot nou kapab pou bridge en pe sa bann gap. Sa workshop i vin en bon moman osi akoz Agriculture Department fek ganny restriktire, e nou pe finaliz nou stratezi, e sa osi pou ed nou, Biosecurity Services, pou vwar en pe ki mannyer nou fit in dan sa stratezi, pou nou fer nou plan, pou nou kapab delivre en pli bon servis pou nou kliyan, e kot nou annan bann weaknesses, sey amelyor lo la, e sa pou kapab ogmant nou loperasyon an zeneral. E letan mon koz lo National Plant Protection Organization, i pa zis annan pou fer avek sa certification kot nou facilitate trade, prodwi plant, zannimo, etcetera. I osi, i pran kont nou sipor laboratwar. Nou lobzektif prensipal se anpese ki okenn maladi oubyen pes i antre Sesel. E si ou napa en laboratwar, then ou pa pou kapab idantifye problenm. E osi, anba sa parasol MPPO, ki mon'n mansyonn, mon'n donn son non, nou osi ganny sipor avek resers osi. Si i annan serten pes oubyen maladi ki nou bezwen fer serten travay resers lo la, nou bezwen fer, e sa i pou ed nou ankor pou kapab bridge bann gap, pou kapab kontrol sa bann pes oubyen bann maladi ki pa vin en lenpak pou nou fermye. En lot brans ki tonm anba la, se nou sistenm ki nou fasilit komers. Parey ou konnen, nou annan nou Animal and Plant Biosecurity Act, ki fer provizyon pou fasilit safe trade facilitation, sa zis pou plant, zannimo ek son prodwi. E osi sa workshop i fer provizyon pou vwar nou legal instrument an plas. Si i annan okenn gap dan nou lalwa ki nou pe enplimante, ki nou pe anforse, e osi vwar ki mannyer nou kapab amelyor lo sa bann gap. In the end, nou pa pe fer ditor personn, me pou donn en pli bon servis, parey mon'n dir, e osi pou fer sir ki komers i mars byen e napa okenn difikilte ki i arive dan bann sirkonstans. Ziska prezan, zot in kapab vwar enn de sa bann gaps kekfwa ki'n leve? Nou vwar ki wi, i annan serten gap, parey ou konnen, i annan mankman serten expertise. Ozordi, Sesel, nou ankor pe travay pou nou train enn nou zofisye pou vin en entomology, plant phytopathology, i bann long term training, be nou bezwen dan nou konteks konmela. E nou vwar i annan serten osi lekipman dan nou laboratwar ki manke pou kapab fer serten bann tes, e tousala in ganny sorti avek bann partisipan. E menm nou bann teknisyen ki nou annan, zot in santi ki zot bezwen osi serten training dan bann serten spesifik metod ki annan pou fer avek laboratory diagnostic. Kot i konsern resers osi, in sorti serten gap kot nou bezwen pli spesifik ek nou travay resers ki nou fer pou bann targeted pest ki nou selekte osi, e osi training osi in sorti fortman. Menm dan anba lenstitisyon Biosecurity Services, training osi in sorti tre for akoz nou annan nouvo recruit, nou annan nouvo staff, e i annan staff osi ki'n la en pe letan, demande ki zot, i annan ki demann pou refer serten training pou zot kapab ogmant zot konesans, e tousala in sorti dan nou gap analysis. Lekipman ek materials osi i enn bann pwen for ki pe sorti. Menm transport, appropriate transport pou zot fer zot bann travay, ou konnen ki mannyer sitiasyon Sesel, nou topografi i ete, e pou zot kapab fer zot bann travay resers lo teren. Eski zot annan partisipan ki pe reprezant nou bann port of entries? Eski zot in kapab idantifye gaps dan sa landrwa kot petet bypassing laws ki deza egziste i pe arive aktyelman? Letan nou ti request pour sa workshop, nou pa'n fer li dan izolasyon. Nou'n osi pran nou bann key partners dan border control, parey Custom, parey Public Health, menm lanvironnman. Akoz i enportan osi ki nou annan en lot lizye ki vwar bann challenges ki kapab pe i annan, E zot osi avek zot input ti pou ede pour kapab annan en pli bon teamwork, parey mon dir, en pli bon korperasyon, kordinasyon ant tou sa bann border control. Akoz letan nou get capacity building, nou pa pe get zis pour nou osi dan sa workshop, nou pe gete osi kot nou kapab amelyor lezot lenstitisyon e sirtou donn zot training osi, kot nou kapab gannyen fer sa pour zot osi. Alor, lo kote konsern komers, i touzour en teamwork e i touzour annan lezot antite ki involve alor ladan. Alor, se sa ki nou envit zot osi pour partisip dan nou workshop, menm dan nou deliberasyon toulezour, kot zot osi kapab ede e benefisye dan sa bann demars. OK. Mon ti pe zis demande si zot in diskit size kot lalwa i la pour nou obzerve, respekte, me i annan de ka kot pour serten dimoun petet lalwa i ganny kase, nou pa regard lalwa, e still i annan plant ek zannimo ki antre dan pei. I pa'n sorti koumsa akoz parey mon pou mansyonnen tanzantan, nou Animal and Plant Biosecurity Act 2014 i en lalwa ki vreman pwisan e in ganny devlope baze lo bann parey Australian law and New Zealand law. Nou pa tant pour bes lalwa pour okenn personn. Sa i la, e menm ou kapab demen demann bann enportater, bann dimoun ki dan biznes, nou pa get sa nou. Si ou'n kas lalwa, oubyen i annan non-compliance, nou pou deal ek ou parey lalwa i dir. Parey nou konnen i annan bokou enportater, zot pos akoz anba nou lalwa, i annan en schedule ki fer referans avek fixed penalty. So then, si ou kas lalwa, nou pou donn ou en fixed penalty, e ou bezwen settle ou fixed penalty avan ler ou kontinyen ou aktivite komers. So, it's not like that. E menm nou reprezant lo National Trade Committee, kot nou annan reprezantan businessmen, e zot fer sorti si i annan okenn keksoz ki nou pa pe fer kont lalwa. Pour termin progranm, i annan Direkter Zeneral pour Leritaz, Kiltir avek Lar ki'n koz lo lenportans annan en diksyonner Kreol Seselwa. Dan seremoni ki ti fer resaman e ki ti asiste par en gran nonb dimoun, brans lezislativ, egzekitiv e zidisyer ti ganny en kopi sa diksyonner. In pran Komite Nasyonal Lalang Kreol 14 an pour konplet sa diksyonner. Sa levennman i mark laboutisman en travay lekip avek miltip konpetans e konesans ki'n dir pour 14 lannen, ki ti ganny inisye par premye direkter Lenstiti Kreol Sesel. Plizyer personnaz in partisip dan sa prosesis. Bokou in kontribye dan devlopman sa diksyonner, bann ki'n kontribye direkteman avek bann definisyon, bann ki'n al kolekte data lo teren dan tou kwen Sesel, bann ki'n defini e valid bann mo, e san oubliy tou bann ki'n servi sa bann mo dan zot laplikasyon toulezour. Permet mwan, an pasan, fer referans avek zournalis Franse ki i osi animater bann lemisyon kiltirel lo televizyon, Bernard Pivot, ki ti dir, "Ofer en diksyonner en dimoun i en meyer lazans vwayaz." An feytan bann paz, nou kapab dekouver bann nouvo term, lekspresyon imaze pour anrisi nou vokabiler. Alor, avek sa diksyonner, nou kapab morye e menm transform lanfer an paradi. Donk, azout en diksyonner Kreol dan nou koleksyon liv, i en larises an plis. Mon osi profit sa lokazyon pour envit tou dimoun pour mantalman vizyaliz en mo rar, langouti. Deza la, bokou pou fer apel avek en diksyonner Kreol Seselwa. Donk, nou avoue ki en diksyonner i en lobze tre pratik akoz i permet sak itilizater pour sit konman legzanp, santer, ekriven, politisyen, ansenyan ek etidyan, ganny akse avek bann definisyon ki fyab ek bann legzanp dan lizaz. En diksyonner i en liv referans, i en reper. Menm si nou pa servi li, nou konnen ki i la lo nou letazer. En diksyonner i en louvraz referans ki kontyen en lansanm mo en lalang oubyen en dokiman aktivite zeneral prezante dan lord alfabetik pour sak definisyon ek leksplikasyon oubyen en korespondans, sinonim, antonim, etimolozi, etsetera. Avek en gran nonm lekspresyon imaze, i osi en trezor bann konesans e en zouti ki pou ede prezerv nou lalang Kreol a tou nivo, menm ofisyel. Diksyonner Kreol Seselwa pa pou zis en zouti lengwistik pour amelyor vokabiler, rod ouswa verifye lortograf ek sans en mo. I plis ki sa. I ede ranforsi transmisyon ek prezervasyon savwar kiltirel ek konesans, elarzi kiltir zeneral e lengwistik lo menm nivo ki Angle ek Franse dan nou konteks trileng. Sa diksyonner i pou en zouti lansennyman ek laprantisaz lalang Kreol Seselwa ek laprofondisman lengwistik. Mon swete ki sa lespri kolaborasyon ki'n permet realiz sa diksyonner i ava ouver laport pour lezot louvraz konsekan an Kreol, tel ki bann diksyonner spesyalize, par egzanp. Nou rol konman gouvernman e osi Lenstiti Kiltir, se donn sipor finansyel e kontinyen ankouraz dimoun pour prodwi plis an Kreol, pour ki nou lalang i kontinyen reste vivan e dinamik. Mon konvenki ki sa diksyonner pou ganny servi konman en bon zouti referans pour zanfan konman adilt, serser, ansenyan e tou dimoun ki swete ogmant zot konesans dan nou lalang Kreol e kiltir Seselwa. Nou'n ariv a lafen nou progranm News Extra pour ozordi. Randevou Mardi prosen pour en lot progranm.